Parte 2 YouTube che non credo Vabbè Già lo sapete, parte 2 Che schifosi Prima erano bravissime Aiaia Aia Se ci sono i DF io Mi arrabbio Non lo so Si Si Ah no Non lo so Non lo so chi La storia Chi sono Giochi Ciccio Bravo ciccio Ti voglio bene Per divertirvi E siamo dentro Nel nostro Diversi med Diversi med